Chers amis, bonjour, je m'appelle Lina et aujourd'hui j'ai le plaisir de vous lire en première lecture un texte de la Genèse ainsi que le psaume du jour, le psaume 8 qui parle de la création et du projet de Dieu pour nous. Mais tout d'abord, je vous propose d'écouter un chant de Jean-Claude Janada. Il y eut un soir, il y eut un matin. Et il y eut un soir, il y eut un matin, il y eut un regard, et ce bout de chemin, il y eut notre histoire et ce morceau de pain, le firmament du ciel, la terre et les ruisseaux, le vent et le soleil. Que c'est bon, que c'est beau. Et il y eut un soir, il y eut un matin, il y eut ton regard et ce bout de chemin, il y eut notre histoire et ce morceau de pain, les saisons et la joie, les fleurs et les oiseaux. Il y eut toi et moi, que c'est bon, que c'est beau. Et il y eut un soir, il y eut un matin, il y eut ton regard et ce bout de chemin, il y eut notre histoire et ce morceau de pain, les labours et les prés, le berger, les troupeaux, le raisin et le blé, que c'est bon, que c'est beau. Et il y eut un soir, il y eut un matin, il y eut ton regard et ce bout de chemin, il y eut notre histoire et ce morceau de pain. Nous le ferons, c'est sûr. Sera-t-il pour bientôt ce monde au ciel d'azur? Dieu dira que c'est beau. Et il y eut un soir, il y eut un matin, il y eut ton regard et ce bout de chemin, il y eut notre histoire et ce morceau de pain. Lecture du livre de la Genèse, chapitre 1, verset 20, puis chapitre 2, verset 4a. Quand il créa le ciel et la terre, Dieu dit encore que les eaux foisonnent d'une profusion d'êtres vivants, et que les oiseaux volent au-dessus de la terre sous le firmament du ciel. Dieu créa selon leur espèce les grands monstres marins, tous les êtres vivants qui vont et viennent et foisonnent dans les eaux, et aussi selon leur espèce tous les oiseaux qui volent. Et Dieu vit que cela était bon. Dieu les bénit par ses paroles. Soyez féconds et multipliez-vous, remplissez les mers, que les oiseaux se multiplient sur la terre. Il y eut un soir, il y eut un matin, 5e jour. Et Dieu dit que la terre produise des êtres vivants selon leur espèce, bestiaux, bestioles et bêtes sauvages selon leur espèce. Et ce fut ainsi. Dieu fit les bêtes sauvages selon leur espèce, les bestiaux selon leur espèce, et toutes les bestioles de la terre selon leur espèce. Et Dieu vit que cela était bon. Dieu dit, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, qu'il soit le maître des poissons de la mer, des oiseaux du ciel, des bestiaux, de toutes les bêtes sauvages et de toutes les bestioles qui vont et viennent sur la terre. Dieu créa l'homme à son image. À l'image de Dieu, il le créa. Il les créa hommes et femmes. Dieu les bénit et leur dit, « Soyez féconds
et multipliez-vous, remplissez la terre et soumettez-la. Soyez les maîtres des poissons de la mer, des oiseaux du ciel et de tous les animaux qui vont et viennent sur la terre. Dieu dit encore, « Je vous donne toute plante qui porte sa semence sur toute la surface de la terre, et tout arbre dont le fruit porte sa semence. Telle sera votre nourriture. À tous les animaux de la terre, à tous les oiseaux du ciel, à tout ce qui va et vient sur la terre et qui a souffle de vie, je donne comme nourriture toute herbe verte. » Et ce fut ainsi. Et Dieu vit tout ce qu'il avait fait. Et voici, cela était très bon. Il y eut un soir, il y eut un matin, 6e jour. Ainsi furent achevés le ciel et la terre, et tout leur déploiement. Le 7e jour, Dieu avait achevé l'œuvre qu'il avait faite. Il se reposa, le 7e jour, de toute l'œuvre qu'il avait faite. Et Dieu bénit le 7e jour. Il le sanctifia, puisque ce jour-là, il se reposa de toute l'œuvre de création qu'il avait faite. Telle fut l'origine du ciel et de la terre lorsqu'ils furent créés. Parole du Seigneur. Alors, chers amis, je vous propose ces quelques réflexions que m'ont inspiré ce texte. Nous constatons dans ce texte que dès l'origine, Dieu donne à profusion et avec beaucoup d'amour. Son projet le plus important est de créer l'homme à son image. Il dit « Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance ». Tout homme est appelé à refléter en grande partie ce que Dieu est, c'est-à-dire amour, paix, partage, générosité, respect des autres et de la nature. Est-ce que nous le sommes toujours ? Chacun devrait peut-être réfléchir sur quoi il doit travailler pour se remettre en cause, afin de mieux correspondre à ce plan de Dieu. Soyez les maîtres des poissons de la mer, des oiseaux du ciel et de tous les animaux qui vont et viennent sur la terre. Et plus loin, il est dit « Je vous donne toute plante et tout arbre fruitier pour vous nourrir. » Oui, vraiment, Dieu est bon. Il prend soin de nous. Il m'est arrivé en marchant dans les bois, la plaine des Cafres, d'être tellement rempli de la beauté du site, tellement imprégné des chants des oiseaux, que je me suis sentie transportée comme dans un paradis. Et alors l'Esprit Saint m'a poussé à louer le Seigneur pour tant de beauté. Je suis sûre que cela vous est arrivé aussi. C'est comme une grâce spéciale que Dieu nous donne pour nous sentir particulièrement unis à sa création. Et alors on a un sentiment de paix et de bien-être très profond. Nous, à La Réunion, on est vraiment gâtés entre la mer et la montagne, le soleil qui brille presque toute l'année. Nous sommes les bien-aimés du Seigneur. Je rejoins tous mes frères et sœurs qui chaque jour pensent à remercier, à rendre grâce au Seigneur pour tant de merveilles. Et merci aussi à ceux qui postent la photo en ligne pour glorifier le nom de Dieu. Dieu sanctifia le 7e jour pour qu'on lui rende grâce dans le repos pour tous ses bienfaits. Alors, invitons nos amis, notre famille, tous ceux qui se sont un peu éloignés de l'Église, de la prière, à prendre ce temps pour louer le Seigneur, pour le remercier pour ses bontés. En nous mettant à l'écoute de sa parole, il nous apprendra davantage à prendre soin de sa création, de la nature. L'Esprit Saint peut nous sensibiliser davantage sur, par exemple, comment ne pas jeter les ordures, les plastiques dans la nature, comment moins polluer l'air avec les gaz d'échappement, comment consommer avec modération l'eau et l'électricité, et plein de petites choses comme ça qui peuvent vraiment avoir un impact sur la protection de l'environnement pour les générations à venir surtout. Le pape, enfin, lui aussi nous invite, à travers son encyclique de Laudato Si, à agir ainsi pour protéger davantage la nature. Voilà, maintenant nous allons écouter le psaume 8 qui est interprété par Maria, Mazam et Morissette, je les remercie
d'avoir agrémenté la lecture de ce psaume. Ô Seigneur notre Dieu, qu'il est grand ton nom par toute la terre. Ô Seigneur notre Dieu, qu'il est grand ton nom par toute la terre. À voir ton ciel, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu fixas, qu'est-ce que l'homme pour que tu penses à lui, le fils d'un homme que tu en prennes souci? Ô Seigneur notre Dieu, qu'il est grand ton nom par toute la terre. Tu l'as voulu un peu moindre qu'un Dieu, le couronnant de gloire et d'honneur. Tu l'établis sur les œuvres de tes mains, tu mets toutes choses à ses pieds. Ô Seigneur notre Dieu, qu'il est grand ton nom par toute la terre. Les troupeaux de bœufs et de brebis, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui va son chemin dans les eaux. Ô Seigneur notre Dieu, qu'il est grand ton nom par toute la terre. Ô Seigneur notre Dieu, qu'il est grand ton nom par toute la terre. Voilà, chers amis, je vous remercie de m'avoir écouté. Que le Seigneur vous bénisse abondamment cette journée. Et surtout Sandra et son mari John qui fêtent aujourd'hui leur noce d'argent. Nous finissons avec le psaume de la création. À bientôt, bonne journée à vous. Par les cieux devant toi, splendeur et majesté, par l'infiniment grand, l'infiniment petit, et par le firmament, ton manteau étoilé, et par frère soleil, je veux crier, mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, tu es le Dieu d'amour. Mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent en toute création. Par tous les océans et par toutes les mers, par tous les continents et par l'eau des rivières, par le feu qui te dit comme un buisson ardent, et par l'aile du vent, je veux crier, mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, tu es le Dieu d'amour. Mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent en toute création. Par toutes les montagnes et toutes les vallées, par l'ombre des forêts et par les fleurs des champs,
par les bourgeons des arbres et l'herbe des prairies, par le blé en épis. Je veux crier mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, tu es le Dieu d'amour. Mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent en toute création. Par tous les animaux de la terre et de l'eau, par le chant des oiseaux, par le chant de la vie, par l'homme que tu fis, juste moins grand que toi, et par tous ces enfants, je veux crier mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, tu es le Dieu d'amour. Mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent en toute création. Par cette main tendue qui invite à la danse, par ce baiser jailli d'un élan d'espérance, par ce regard d'amour qui relève et réchauffe, par le pain et le vin, je veux crier mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, tu es le Dieu d'amour. Mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent en tout.